Eurikitai Helen Adoa, ocalo Olep, etera Kakuja etem kere, ko Serere District, ikaru 46. Arai eoŋ ikoku yen abu aponi ourunai lo abuton Omusei Vigilio kede toto ne ejari Foibe Omusei, ne elomunit okelim. Ido arai eoŋ ikoku yen iuniet aitup isapa iarei. Ido akoik ikosi irai iso idwe isapa ikanyarei apesur arei bon, apolonit eoŋ anepanin orekosi. Abu ŋesi ogea asioman ocalo keda kitoni adoketait nako kuju. Asiomit Kelim Primary School P1 toni P7, alosi Ŋora Girls S1 toni S6, dodo S6 amamei center number, boikin do eoŋ Ŋora High School, agen bere bo eoŋ aswam theology, ido ageun ka asomero Halcyon High School, kaulo na eoŋ ageun Halcyon High School, abu eoŋ etojoka aswam a diploma in education management, ajatar eoŋ a diploma in business studies, ajatar eoŋ a degree in democracy and development studies, ajatar eoŋ a master's degree in local governance and human rights. Karai da abu ŋesi odukokin kede ekile Dennis Abeku lo elomunit kotem Olio Serere, kwape toto na emina idwe, abu ŋesi kicat alope kitoni apukor isomero ikany luko Halcyons keda luko primary da ko Soroti ka Serere. Abu eoŋ aminakin noi akiro nu asioman, waila aitopol ikasomeroi, ido eoŋ kopani neron ijai eoŋ kede isomero ikany, luo senior iuni osodi primary iarei. Ŋes ibore na abu eoŋ ageuna ane Oteso, ido asodi alomar akiro nu aŋaleu, anyanar nu atoto, amukian nu atoto, eriŋa bere eoŋ erauna a politician. Erai bobo Adoa na ipisipisitoi. Anyoun editeo, amina Adoa akiro nu eŋarenone, neda abu kolomara o politics. Eoŋ akapolon kere ageun P1, arai eoŋ class monitor, P2, P3, P5, arai eoŋ health prefect, P6 I became a head girl. Osodi do eoŋ aloso senior da head girl, Scripture Union, at the university, vice guild president. So epol na apolou na eoŋ arai aŋarenon. So asodi do eoŋ ageun aswam Oteso akiro nu isomeroi, akiro nu amukian, apotu ituŋa elipata eoŋ ebe ogwoik iso. So akagwoit na asodit, arasak eoŋ aigwo kwape woman MP, abu eoŋ ebiror. Konye arai da ebiror eoŋ, abu itocou eoŋ. Aboŋun eoŋ 216, kede koete 221. Abu eoŋ ewiniŋ a 216, kede koleje 221. Sakis epolou, kwana ajai eoŋ atamu na iyareikini. Edolit duc nu atoto aitopolorit ayoŋit ikiliok kec, arai ekotosi aicat aswamisio kec. Ejai ibore ni iswamai eoŋ kere, ejai eoŋ aijaikin okile nika apak, ejai eoŋ aijaikin ekakal apak, osodi do eoŋ aipikakin politics, obuni da business. Politics eut aicik ebusiness. Na aomitor eoŋ bala arai iti ebusiness obuni do politics, konye aminakis eoŋ ikatuŋa noi. Kanu aicasite ke, edukit Adoa aboisio nu egelegela ko Teso. Ejai iso kede idwe, ejai Serere Akusi, Olio, ejai Serere Kiere, Ocapa Town Council, ejai Serere Adungulu, ejai Serere Agwara, ejai Serere Opingire, ireria lu kere edumununit noi noi lu epuo mam bere ilomarete active politics, ijai kede bobo ere da Soroti, Asuret do kwana atiakar iso Ocokican, ijai kede ere Kapelebyong, ido ice ituŋa eminas be, arai be ekoto aigwala ilo, arai be ekoto aigwala ilo, arai mace kosi ituŋa ayaki ŋadio ibosit kere. Arai ejai apak, konye bere kopana, akoto eoŋ aboŋor bere kwape woman MP, ido mam akoti lu oupak acipak arieŋun da. Kwape kaluce, ejatar Adoa da aniŋosia konye epedorit aitomonokin. Ipolout irai idwe lu ajai papa kos ejok, konye toma apak na auriana, otubet akiro nu aiyaŋaritar Karamoja iboro kere, Osoete irebels atupakin aicwarere, arai so lu apotu da ajaunos toma ainiŋosio. So abu oinak eoŋ apodokin akiro nu asioman ebe ageu eoŋ mace adum eoŋ ikapun, akoto eoŋ aiduk esomero, anu aiteican lu ajaas Teso, sabu ijaik eoŋ noi aanyun ebe idwe lu ekapone, ajai eoŋ aanyun ebe epone na alemun naŋ idwe, kesi da asioman. Adoado ŋes isinyikokit nu atoto da aswam kagogoŋ kanu aisicat ikalia kec. Akoto eoŋ aisinyikoikin ikoku yen ipese no Teso ebe epone lo apedor eoŋ, ipedor jo adepar nen. Naarai kopana, ejai ainapakina Uganda. So akoto eoŋ ailip aŋor kere, aitama noi nu aipit. Eoŋ ibore ni iŋarakit eoŋ kopana noi okale, ŋes aipit, aitelekarit ibaren. Ibaren ipisi jo edepar akor. Ipera ber ageun keda adiga adiope, ekar ediope euri adiga 20. Akoto eoŋ ailip ituŋa ebe atamata edarata okikalia keda aipit ibaren. Kanuka TV East, Rebecca Muŋin, ko Serere District.